Cong-Mengh Waac 252 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Mv baac yie doqc naaiv nzaangc jieqv ndaangc oc. Zoux longx caux zoux waaic nyei sic. 28 zaang da'yietv yiemc. Orqv mienh biaux yaac maiv maaih haaix dauh zunc, mv baac kuv mienh daamv hlo hnangv sienh. Da'nyeic yiemc. Guoqv zaangc mienh baamz zuiz, guoqv maaih zoux hlo gunv nyei mienh camv, mv baac maaih haih mengh baeqc nyei mienh caux maaih wuonh zaang nyei mienh nor, guoqv zaangc ziouc liepc duqv wuonv lauh. Zoux hlo nyei mienh zeix mienh jomc mienh hnangv domh mbiungc mborqv gaengh zuangx waaic. Guangc leiz-latc nyei mienh ceng orqv mienh, mv baac gan longx, gan leiz-latc nyei mienh caux orqv mienh doix-dekc. Orqv mienh maiv mengh baeqc baengh fim nyei jauv, mv baac taaih Ziouv wuov deix mengh baeqc nzengc. Mienh jomc mienh hnyouv zingx nyei yiem, se gauh longx buv longh buv dangv nyei butv-zoih mienh. Gan leiz-latc nyei mienh benx cong-mengh nyei dorn, mv baac mienh kaux mauv nyanc mauv hopv nyei mienh zoux doic, ziouc bun ninh nyei die zuqc nyaiv. Mienh longc leic zinh hlang weic duqv zinh zoih camv yiem, camv jienv faaux. Ninh siou daaih weic bun haih korv-lienh mienh jomc mienh wuov nyungc mienh. Haaix dauh maiv muangx leic zinh, haaix dauh maiv muangx leiz-latc, liemh ninh daux gaux nyei waac benx Tin-Hungh funx youx haic, gamh nziex haic nyei sic. Se gorngv mbuo mv muangx leiz-latc, se mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, nyei mienh daux gaux Tin-Hungh youx haic oc. Tin-Hungh funx se youx haic yaac gamh nziex haic nyei sic oc. Haaix dauh nduov hnyouv zingx nyei mienh yangh orqv nyei jauv, wuov dauh ziouc ndortv njiec ninh ganh nyei kuotv, mv baac maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh duqv zipv longx nyei buonc. Butv-zoih mienh ziux ninh ganh mangc maaih cong-mengh, mv baac haih samx duqv cuotv nyei mienh jomc mienh haih mangc duqv toux. Kuv mienh duqv hingh mienh zoux jorm nauc nyitc, mv baac orqv mienh henv faaux mienh ziouc bingx. Haaix dauh buang jienv ninh ganh nyei zuiz maiv haih duqv longx, mv baac haaix dauh nyiemc ganh zoux dorngc nyei zuiz, aengx guangc nqoi, ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Mbuo maaih zuiz nor, jangx jienv mbuo zuqc duqv bingx mbuo nyei zuiz, mbuo oix zuqc nyiemc bun Tin-Hungh oc, nyiemc bun Tin-Hungh dongh mbuo zoux nyei zuiz, tov Tin-Hungh guangc nqoi liuz, maaih Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Faaux mv bung oc. 14 yiemc. Mienh zanc-zanc taaih Ziouv ziouc duqv orn-lorqc. Zeiz nyei, se gorngv mbuo zanc-zanc taaih Ziouv nor, mbuo duqv orn-lorqc oc. Se gorngv mbuo mv taaih Ziouv nor, mbuo maaih youh nzauh camv haic oc. Wuov nyungc wuov nyungc daaih zaeqv jienv mbuo hnyouv, mv maaih baengh orn oc. Mv baac zoux hnyouv ngaengc nyei mienh zuqc zeqc naanc hoic oc. Se gorngv mbuo zoux hnyouv ngaengc nyei mienh aac, maaih ziangh hoc mbuo yaac buangh zeqc naanc hoic aqv. Mv baac mbuo nor zanc-zanc taaih Ziouv mienh duqv orn-lorqc se dongh naaiv. 15 yiemc, zoux hlo nyei orqv mienh gunv mienh jomc mienh, se hnangv sienh njunh nor. Fih hnangv nyei, jiepv bieqc daaih borngz. 16 yiemc, zoux hlo gunv mienh nyei mienh maiv bieqc hnyouv, ninh ziouc zoux doqc zeix mienh. Mv baac haaix dauh youx maiv baengh fim nyei leiz zinh, ziouc bun ninh ziangh nyei hnoi-nyieqc ndaauv. 17 yiemc, haaix dauh daix mienh bun nziaamv liouc cuotv ziouc dorngc zuiz. Ninh oix zuqc bingx jienv biaux taux daic, maiv dungx bun haaix dauh tengx ninh. 18 yiemc, zoux duqv zingx nyei mienh duqv yiem longx, mv baac haaix dauh zoux sic ngau njuotv ziouc liemh zeih ndortv njiec kuotv. 19 yiemc, haaix dauh laih ganh nyei lingh deic duqv laangh ziqc nyanc beuv, mv baac haaix dauh gan maiv lamh longc nyei jauv ziouc za'gengh jomc aqv. 20 yiemc, ziepc zuoqv nyei mienh duqv fuqv camv, mv baac oix siepv-siepv nyei butv zoih wuov nyungc mienh ndongc haaix zungv oix zuqc dingc zuiz. 21, mangc mienh nyei hmien mbenc sic se maiv benx, mv baac weic duqv aax hnaangx nziex mienh haih zoux dorngc. 22, mienh Mienh njapv mienh oix siepv-siepv nyei butv zoih. Mienh njapv oc naaiv. Mienh njapv mienh oix siepv-siepv butv zoih, mv baac mbuo mangc gaax naaiv, gu'nguaaic kangv, yaac maiv hiuv duqv ninh ganh oix zuqc jomc. 23, haaix dauh gorngv-hemx mienh, nqa'haav duqv mienh a'hneiv gauh camv nzuih la'guaih ceng nyei mienh. 24, haaix dauh nimc ninh nyei die maa nyei ga'naaiv yaac gorngv, Hnangv naaic se maiv dorngc. Ninh se caux zoux mietc nyei mienh zoux doic. 25, cei nyei mienh coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac haaix dauh kaux Ziouv ziouc duqv longx. Naaiv se cei oc. Cei nyei mienh nor gengh kungx cuotv cuotv waaic nyei sic, cuotv cuotv sic. Mv baac mbuo kaux Ziouv nyei mienh hiuv duqv zien leiz, mbuo duqv longx. 26, haaix dauh kaux ninh ganh nyei hnyouv se hngongx, mv baac haaix dauh gan cong-mengh nyei jauv ziouc duqv njoux. 27, haaix dauh nzie mienh jomc mienh, wuov dauh ziouc maiv caa haaix nyungc. Mv baac haaix dauh buang jienv m'zing hnangv maiv buatc nor, ziouc zuqc mienh camv nyei zioux. Gamh nziex nyei orqc. Mv deix naaiv mbuo, se gorngv mbuo buatc mbuo oix zuqc zoux, mv zoux nor mbuo duqv zioux aqv orqc. Mbuo oix zuqc zoux korv-lienh, zuqc maaih hnyouv korv-lienh. 28, orqv mienh henv faaux mienh ziouc bingx, mv baac orqv mienh zuqc mietc kuv mienh hiaangx camv faaux. Zeiz nyei. Orqv nyei mienh se henv jienv faaux, mv baac maaih norm hnoi ninh bingx jienv zuqc mietc mi'aqv. Mv baac longx nyei mienh hnangv, kuv mienh camv hiaangx jienv faaux. Ging-Sou gorngv nyei waac naaiv gengh joux-joux mbuo haaix zanc zorqv daaih longc njaaux mbuo. Mbuo ganh doqc liuz mbuo ganh oix zuqc yiem mbuo nyei hnyouv taan daaih longc, yiem mbuo nyei hnyouv ginv daaih longc. Se naaiv Ging-Sou nyei waac maaih ndie tengx duqv mbuo camv haic orqc. Maaih ziex nyungc ndie, maaih im nyei ndie, maaih longx nyei ndie, maaih kuv nyei waac, maaih waaic nyei waac, maaih wuov gaam nyei waac, maaih kuv nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz naaiv, mbuo ganh doqc liuz mbuo ganh zaah mangc gaax, mbuo ganh nyei maengc hnangv haaix nor yiem, mbuo ganh nyei hnyouv hnangv haaix nor yiem. Mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh dauh dauh oix zuqc zaah mbuo ganh nyei hnyouv. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv caux jienv yie, caux jienv yie doqc Ging-Sou, aengx tengx mbuo jiex yietc dauh, aengx mbuo jiex yietc dauh camv jienv mingh oc. Yie doqc liuz meih mbuo lorz duqv buatc doqc, meih mbuo doqc liuz aengx mbuox wuov dauh, wuov dauh doqc liuz aengx mbuox jiex wuov dauh, oix zuqc hnangv nor mbuox jienv doic mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.